Kiambo tekeno kwa ena onto non kango wa kongo nyantotela mono mwaneno mono anlekeno mono kundeno mono antekoloeno mbokelelo mnazina dia madi ya masamba manga sengenena mono kikilu yaiza tumbulu ila mundinga ya kikongo kyako kyangani kyako mbuta kina mvwidi mbuta awe ikako yeno kokolo na kyambote ngizi didi akampasi voto amokena kanti ntete tuantike moko kieto ntangu za mpasi ntangu za lufua ngina zao pasivo ya zaisa kwa yeto aonsono mwamuboke kyaki kyankumbwa ndinga zeto ya kelenge tata kikilwa tomene kundandanga katoma tomoke nanga ka kuizanga ingindu zambote kazolele voto ava twa sale kinto adikanti unatuvovelanga vo yeto wantu lomba kaka tulombanga kanti omuntu ovangilanga maontono yani nzambi tata ngofo malunda mandontoni kenadi akayeto kimoyoko ovo kintuadi kwa yani watu sisidi muna lumbukia ntete muna mwamulu mingo lwalutu na vombe vovelanga vo kina kia lendi ikiao yani katu sisidi kena ito diaka moyo ko idinavo ngizidi kaka songe sempasi zame mnantima kwa kanda dia onsono ya kundiani aonsono tata diodio kikilu kutatoma moke nanga ngindu zambote kikilu kakala zao tatoma moke nanga kwa ingi idinavo kinavo onzambi yani vananga yani pyo bakanga o yangalelevo kavundi samuela ni kadi giela kikilu kayelele katoma giela kanti awetu vanga tuvutu idika kafunda dia matondo kwa mfumu nzambi bika mwelani wavunda mnangemba ya mfumu inge tatutondele waungizidi mpasi voto antika emoko kieto kinavo enkindi miambanisino amvu onkindi wa manisino amvu ye wankotelo amvu minafinama aki tata basidio matata maingi munazinzo kebeta nwadi aka maza kiamboteko kebena dia kelufu famoko kadi eto akento wao empeve sezituntu muka empeve wao za bangi ko wanangani omaya kala munankati kwanzo empeve za lomba votate kutamona kwe enkinti mitakuiza etate ketu wana kutundonga ya kento kebe talanga kwa okovo ngayakala dia misalu kenakia uvo kena isalu kwa ngayakala dia meweke bakilange njimbo wana wa ovavana oyeto wa wempeve vozi tuntu mokini ketuza yanga dia kutumambo ko idina vo yeno akimama yeto akinengwa tubaba kila malembe sungula kutu oko kozunga ketike Afrika dia onto nokaka kontova no guila Kikongo umaya kalake tuba natini muna zulu tuba natina munanti konto muntu katala omaza katale mfumfu ekinga nakyo kyoluzekwe otalange omaza talange mfumfu otelekanga omaza talange mfumfu vomfumfu ya ketena ngyo otudi de maza maingi luko lwaluna kelu sikila ko luteba mabodi ya luvanga luwile ngidinavo akitata tubanati na malembe enkindi mina finama kantito malembe kwani voya kala unaza uvene baki divoke naza ompeko tukala ngemba kisilwe kade lumbu ya ontono tukalumbu kyantete munangona ntete te tukuna mani sinangemvu lumbu ya ontono filamo sukani kaka ikala umono kutu madi ya masamba manga sengenena nanga mvukumi milungi dikala tukakikembelela ngadi aka onkinji wa lumbu kya makumole tanuko mangonde yantuka mangonde ya kumie yezole kikembelanga udiakako owana mempe iyabaka tula munantu
ovo munalumbukia kina kaka umuntu kafete dia kachabalala munalumbukia kina kaka umuntu kafete vuata ekinkutu kyampa entsampa twampa munalumbukia kina kuto yao kebe kudi tokanisa ngadia kadi munalumbukia kina kyanki ndio wana bafete vuato yao kebe kuba vuati sanga diakako enlele miao minabevuatanga konso kwa lumbu imiao kwa ubevuata kanchitu tutakwendela kaka momongo nkati kwa mvu njimbu zibaka menentumbi dinjimbu zibaka menentumbi kivingilanga kaka kovo yabasumbila kakelle kwa yampa unantuka mvu yabaka tulao kala mnantuka diomono madi atuka yabakisila vwelumbu kyokyo kiza yanga kokitiani mfumu yisu kikilu watufuila tukembelanga ovo nani kwetu tukembelanga ovo nkia satana tukembelanga yetu ketusa yanga ovo kikembelanga kyo diakako fioti kutu olenda mona vongianga lele fioti ovo nkotele mvuampa muna nkotele mvuampa kadi ntao kide mvuankaka ova vana ngianga lele kanti kivuatila yompe inkuti yampako ngianga lala kaka ngianga lalanga idinavo yeno akinengwa lukunda andanga ati tata banati na malembe kesakovo entima mya wana ngani entima mya maya kala munangati kwanjo banati nanga miovana moko kadivo kuna mbazi unaekese kinake vutuka kako monjo zevo kinavo kilaendele kwa njimbo kwa kuna mazu nkwendagwa kewa unako luilo lumbu ya onso no lumbu kwa nikaka ikalanga kanti tuo tukembelanga ovo olukembela kelukadinge kaka kovo oludiye kweleka kamunankinje esambo mpetu kuika enchuka mvuke yao kwe yaye oyeno luna kubika nkimvuata nkindia ezindo kimpe kwa kuna zitela mene yao mpebena kuba mavo nani tudia nani ketudiako nani tulenda nani ketulenda kuidinavo tukembelela muna malembe maonsono kadi momon kinji imo momo owantu bekalanga vo badiye kweleka kamuna kinji bavila kenevo sambu kala ikalanga ndoki mpevava na kekotela idinavo tukembelela muna ngemba mfumu ye muna malu mamfumu wile yiluto masala